Oddi wrth cymunedau ar draws Cymru, a fyddwch chi'n ymwybodol enghraifft bod y Coleg yn Inbych yn mynd i gau nawr yn yr haf sydd i ddod. A dwi wedi siarad â'r rhai o'r myfyrwyr, a maen nhw yn poeni nawr fyddan nhw methu jyglo'r balans rhwng i astudiaethau a'r swyddi rhan amser sydd gyda nhw, oherwydd rhaid nhw deithio ymhellach i gael mynediad i'r addysg yna yn Llandrillo'n Rhos neu yn yr Rhyl. Felly, gai ofyn be mae'r Llywodraeth yn neud i sicrhau bydd y gwasanaethau yma yn aros yn cymunedau ni a bod addysg ôl 16 yn hygyrch i bawb? Wel, dwi'n deall bod yna lot o ymateb wedi bod i beth ddigwyddodd yn Inbych. Be sy'n yn bwysig, dwi'n meddwl, yw bod ni'n parchu annibyniaeth y colegau, nhw sy'n gwneud y penderfyniadau. Wrth gwrs, mae rhaid ni sicrhau bod ni yn galluogi pobl ym mhob cymuned i cael access nawr i addysg bellach. Felly, fydd rhaid i ni edrych, dwi'n meddwl, i sicrhau bod ni'n ffeindio ffyrdd i bobl o'r cymunedau yna i fynd i'r canolfannau lle mae dysgu yn bodoli. Felly, wrth gwrs, mae llymder wedi cael effaith ar y sector, ond beth sy'n bwysig yw bod ni'n cael yr arbenigwyr i dysgu pobl yn y ffordd gorau posib. Cwestiwn nawr gan lefarwyr y Pleidiau. Llefarydd y Ceidwadwyr Darren Miller. Diolch, Llywydd. Cabinet Secretary, will you tell us when you'll be in a position to publish the new school organisation